Dasuri kwa kaze inshuti banywanyi mubana natwe makuru n'ibiganiro dutambutsa kumuresha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV. Uyu no umwanya w'amakuru agezwe ko mu rurimi rw'ikirundi mashikirizwa n'imbonesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV. Imbonesha kuri rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakora amatohoza haba muri politiki, mwiperereza, mu gateka kaze na muntu, mu makungu ndetse n'andi makuru yose abari ko aravugwa ngaha mu kibano. Ndabahaye mwaramutse rero, abane nawe ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Iri ni iteka n'umunezero ntangira byusubira kubaha yambo banywanyi ba Isange TV. Imbonesha kuri rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza. Ndabahaye kaze rero amakuru n'ibiganiro tugira tubashikirize muri iki gitondo, n'amakuru araza gucimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Mu gihe hamaze imyaka itari mike yihumvikana icuka kibi hagati y'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu kibanyi cy'u Rwanda, aho rero perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yakiriza leta y'u Rwanda ko ifadikanya n'umugwi witwaje ibigwanisho waritabara mu guhungabanya umutekano mu bice bitandukanye mu Burundi. Mu gihe kandi leta y'u Rwanda yo idahengeshanya guhakana ibi vyose yivuye inyuma, ikavuga ko atayihuriye n'umugwi witwaje ibigwanisho waritabara mu guhungabanya umutekano w'u Burundi. Ibi kandi biruko mu gihe perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yama yidoga avuga ko atawundi mwanzi u Burundi bufise ari u Rwanda. Ibi kandi perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yarabigarutse ko ubwo yari yagendeye intara ya Kirundo, ubwo yashikirizaga abanyagihugu amajambo ateye ubwoba ababarira ko bagomba kwama barikanuye ngo kubera ko umwasi igihe cyose ngo yama yarikanuye ndetse ngo ashobora kwinjira isaha n'isaha. Yabwiye rero abanyakirundo ko atawundi mwanzi igihugu cy'u Burundi gifise, ahubwo umwanzi u Burundi bufise ari u Rwanda. Yashimikiye kuri iyo ngingo aca abarira abanyagihugu b'u Burundi mu ntara ya Kirundo ko mu gihe u Rwanda rwahirahira rukinjira mu Burundi ngo buzohabwa isomo ndetse ngo busigurirwe imvo n'imvano y'ijambo ikirundo. Aha yagira ngo yumvikanishe ko abanyarwanda baramuka binjiye mu ntara ya Kirundo ngo bose bashobora kuzicwa nta numwe avuyemwo. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yamye avuga amajambo ateye ubwoba, na cyane cyane rero akagaruka ku bijanye n'intambara yo ngaha mu karere k'ibiyaga binini hagati y'u Rwanda ndetse n'u Burundi. Evariste Ndayishimiye muribuka ubwo yaganiraga n'umumenyeshamakuru w'ikimenyeshamakuru ca BBC Gahuza Miryango kivugira irondere, ko yavuze ko ngo mu gihe umugwi wa M23 ushobora gutera igihugu ca Repubulika cacu c'u Burundi ngo atazovuga ko ari umugwi wa M23 uzobuteye ngo ahubwo uzoba ari u Rwanda. Avuga ko ngo ubu M23 niyashima Bujumbura iciye Uvira ngo nabo bazoca bashima Kigali baciye ngaha mu Kirundo nyene bagaca bajabuka bagafata umugwa mukuru wa politike y'u Rwanda. Ibi byose rero ni bimwe mu bigaragaza ko umutekano hagati y'ibihugu byombi utameze neza, ndetse byanagaragaye ko perezida Evariste Ndayishimiye ubwo yagiranaga inama n'abahagarariye ibihugu byabo n'amareta ngaha mu Burundi yagarutse ku mutekano w'ibiyaga binini, avuga ko intambara yo mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro ya Kongo iteye ubwoba amakungu ndetse n'akarere k'ibiyaga binini, na cyane cyane rero atavuga ko burya umugwi wa M23 ngo ushobora kuzokwinjira mu gihugu cy'u Burundi. Ico gihe rero muribuka ko perezida Evariste Ndayishimiye yatanguye gushira abasirikare ku mipaka ihuza u Rwanda ndetse n'u Burundi, hatibagiye kandi na Kongo. Muribuka ko ico gihe ndetse n'imipaka ihuza u Rwanda na Kongo, Burundi na Kongo yaciye yugagwa, baca bahindura inzira z'ingenzi nyine zigomba kunyuramwo. Byaramye rero biravugwa perezida Evariste Ndayishimiye akama agaragara nkaho yiteguriye guhangana n'u Rwanda cyangwa se yiteguriye gushoza intambara ku Rwanda, bikagaragara ko rero ashobora kuba hari ico anyegeje atarashira ahabona. Ivyo rero vyatumye amakungu nayo ahagarika imitima, avuga ko rero bidasanzwe kuba perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye avuga ko yiteguriye intambara yo guhangana n'igihugu cy'u Rwanda. Perezida Evariste Ndayishimiye rero byanatumye yugara imipaka ihuza igihugu cy'u Rwanda ndetse n'u Burundi, aho yavuga ko rero
mu rwego byose yabikoze mu rwego ngo rwo gucungera umutekano w'abanyagihugu ndetse n'igihugu cyacu cy'u Burundi. Kuri ubu rero amakuru duhabwa n'amasoko yacu murabizi neza ko mu ishyamba cimeza rya Kibira havugwa ingwano, intambara, ibintu byinshi bitandukanye, akagaragara ko rero ngo haba hari n'abama bakizura. Kuri ubu rero amakuru turi guhabwa n'amasoko yacu nuko ngo hoba hari umugwi witwaje ibigwanisho uriko urakizura ngaha mu ishyamba kimeza rya Kibira, bikanavuga ko ngo hoba hari indege y'intambara yazanye abasirikare ngo igaca imena mu ishyamba kimeza rya Kibira. Kuri ubu rero biravuga ko hoba hari abasirikare bashika 20 bo mu ngabo z'u Burundi bamaze kuhasiga gatwe. Kuri ubu rero intambara yahanutse ngaha mu ishyamba kimeza rya Kibira. Abanyagihugu batuye mu micungararo y'iri shamba kimeza barafise ubwoba, bariko baratabaza umukuru w'igihugu cy'u Burundi ndetse n'abajejwe umutekano, bakavuga ko rero ibintu vyasubiriye kuba bibi ngaha mu ishyamba kimeza rya Kibira. Kuri ubu rero amatohoza ariko arakorwa kugira ngo hamenyekane icoba cateye urwo rupfu rw'abo basirikare 20 ndetse banamenye neza aho uwo mugwi witwaje ibigwanisho wateye uturuka. Turaza rero kubandanya tubakorera amatohoza tumenye imvo n'imvano y'iyo ntambara yasubiye kwaduka n'ishyamba kimeza rya Kibira. Mu yandi makuru kandi mu Burundi, umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yaragendeye sosiyete icukura amabuye y'agaciro ya Titane mu ntara ya Cibitoke mu ntumbero yo gukurikirana ibikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yaragendeye kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 21 Ndamukiza 2025 ishirahamwe ryimba amabuye y'agaciro ya Titane kuri site Remba ya mbere muri komine Bukinanyana y'intara ya Cibitoke. Mu gihe rero Kiliziya Katolike ku isi hose iri mu kababaro ntangere ari ishavu ku bakristo ba Kiliziya Katolika ngaha mu Burundi ndetse no ku isi muri rusange. Kuri ubu rero umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu gashavu kenshi yanditse ubutumwa yashize ku rukuta rwa X ruzwi nka Twitter, agaragaza agashavu afise kuba umushumba wa Ecclesia Katolike Papa Francisco yitavye Imana. Yagize ati n'akababaro gakomeye aho namenyeye urupfu rwa nyenicubahiro Papa Francisco, babajwe cyane na Ecclesia Katolike mu Burundi ndetse no ku isi yose. Ndibuka ubutumwa bwiwe ngo bwo kwizera igihe nagendera Vatikano mu kwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2022. Amakuru dufise ni mu nkino zo kwinonora imitsi, naho ngo bahisemwo guhagarika izo nkino kumvo z'ikigandaro ca Papa Francisco. Serie A inkino zose ngo zari zitegekanijwe uwo munsi zose ntiziba ngo bazihagaritse bivanye n'urupfu rwa Papa Francisco. Inkino 4 za Serie A n'inkino 10 za Serie B zari zitegekanijwe uwo munsi zose zungururijwe ku matariki ataramenyekana. Mu Butaliyano nta match n'imwe ikinwa mu guha icubahiro Papa Francisco kandi n'ikigandaro muri rusange ku isi yose. Tunyarukiye mu makungu, abarongozi batari bake b'igisirikare batawe muri yombi bagirizwa kuba bagerageje gutembagaza ubutegetsi bwa Kapiteni Ibrahim Traoré. Mu gihugu ca Burkina Faso indwi iheze yaranzwe n'ifatwa ry'abasirikare batari bake b'igisirikare cy'igihugu. 2 muri bo barakuwe mu mabanga yabo yo kurongora ibisirikare by'uduce, naho gushika ubu ata urwandiko rwemewe rurashikirizwa kuri ico kibazo. Bamwe mu basirikare Kapiteni Ibrahim Traoré baravuye
baravuga ko ngo bahaye habaye igerageza ryo gutembagaza ubutegetsi bagashinja abasirikare bari mu buhungiro ngo kuba inyuma y'ivyo bikorwa. Reka rero tube duhagarikiye amakuru yacu muri aka gatondo ngaha turaza gusubira mu makuru araza kubagezweko n'amakuru mushikirizwa n'imboneshakure yanyu mukunda cyane ya Isange TV, imboneshakure imwe rudende ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza haba muri politiki, mu nkino, mw'iperereza, mu gateka kazina muntu ndetse n'andi makuru yose aba ariko aravugwa ijya nino. Reka mbashimire mwibwe kufyonda sabone ndetse na partage kugira amakuru aze arabashikira umwanya n'umwanya tuyabashikirije.